Итигнен киндигречлер бидеги сахан национальный кердрери мирер кампания кас кунайтасар эгэ биритин кераларогот бу бүгүнгү бединси тагата хари кере аңар кере эгетигер ананар. Ол курдук астрологияны касахан көрөр эбит боллакка бүгүн бединси күн кере болууга аналлах эбит ол курдук. Бүгүн кере аңардар ара салондарга процедураларга сүрөттөрүңдү даярдыгер бременен болгондо анан атарыктын себеп. Эти курдук бу маннык сананын салайтарын биги берүүдүн сагалыйбыз. Бүгүнгү бириге биги Джон Сергир тухалах блогун тула кепсетиях бит ону теңе. Хейтердартан көмскени кинлери утары сүбелери манна бияка психолог керен кепсияга уонна барыстуйдук сөпкө агыр неманы табулуох бут. Бу темалар эхияхан интернет болахтарына бигини кытта бирге болун ден үңірі бут. Бирге ватсап немердах бит ол күрдік ағыз 9-12-19 сүрбекке 6-12 немерге эхеге идилар гэтын үтэхатын сөп эсэдегүн хатылым ағыз 9-12-19 сүрбекке 6-12 Икки. Оны тон маңнайгы ылжыппын мирендер яқпен бағарабын. Ол күрдік сахалы туғалақ блогден дегі бүгін тема бұтын аттаты ұт ол күнан баран бұл бұдан қабаннақ, бұдан далағынақ астық сылақ сұрықтағы блог болар. Оны қаяндағаны әйеққа мирендер яқпетен, кірсі яқпетен бағарабын. Ол күрдік меңхай ғылжытты кәрлі Сарданы Сарымәтникова, кені Құтығылу Иринге федеральный университет специалисты, онна национальный библиотека үлехете болар. Итөө күнүнөн. Итөө күнүнөн. Кая настроение кайдагы? Үшүгөй ыңырбыкка тегин мактал, оны бастыкы ыржыт болон долгуйом деха. Үлө көстөр гуяр. Көстөр гуя турар, бара турар. Се, онотон. Мен эн блогун эбилен көрөбүн хем. Киребин колубура аңардас били каракпын эре хымнатаахын болбакка эбетерже. Тугу ылбыты көрбүтү инден болбакка мен кирем барамын эм аннык гран бар эбитти, эм аннык проект бар эбитти. Буна ачу эбитти кычыктаганы. Кенеге кенчари чакканы хат ухалаг болу эбитти инден. Олух дедби толкуйдатар чөйбай темалар баалар хэб ону бутуғынан кэпсетиякка. Чатуғ сыллах сұруктах элбэх бағайсханы жерелеген. Бастатан туран бұл блогпын арияр бар блогер болар салақ тем болбата қатығып. Бастатан туран ұта бәйім историк әделі ақпын. Онна бұл бейі культура бұтын, история бұтын, саға сәрен народтарын опсайынан бұл бай культуратын чинчиен, қасыған, үйереттен баран бейіге бұл маңы қайдақ келер көліңіға оғылорға тердек бітін сөп әбетейінден. Онтан бұлана, ол онтан сеттерін білі Ютуб каналлары бұтым, білі қайдақ хобар астыры, қайдақ күс үргүрі, ты әсерін олығын қайдақ көрдірі бұты, қайдақ ғынақ үй бұты, қайдақ отту бұты. Сәтінік даже мас қайытыта, мұз келдерейті деп күрдік қардылардан сағыла бұтым. Қолығыр бір кеге күға әлбәққа қатан тейбет, ол ғынан баран мен бұл қолығыр күннағы Ол ғынан баран бұл культурары болбатақ, бұл иди, үйрети туға болар бастатан тұран, онтын икке бұланы экология, үшеге бұлайды культура болар, оғанна науқаны күттіме жөрелі тұтабын дейін. Ол еңеде университетка үлелі хиджабын, оны ұчонайдары күтті бұл үлелен бігеге бұл ұчонайдар бұл лекцияларын тахарар ғаме бартын блог бар кепсен тахаран хевін. Онна тон бігі білінгі көліңі оғылыры нас айдылағы оғылыр. Планетарный өйді қаналағы оғылыр дек көріп. Бігі ол онына әппеттігер болуқтақ бұд. Ол аты кеннер білі атын ұмықтарға білі кейнелері көріп үтчі қолып. Әпчі супергеройдақ болын, әкшін болын, тоқ бар білі спецификтары туғананлар кеннер үшігей тағымнақ кейнелері оңырыр болдықтарынан бейін тон қалысы батты көмей қымсаныңықтақ бұд. Қолабыра бейі интернет әтек әміске бағайтық келен олық тоғы берді де. Оңына оғы қандық бағар қайысқаға сайдың сөп бәйті. Оңына бәйті талан ұлан көрін сөп. Оны кені болғамдатын тардық қана. Ол ең кейіне әйгетігер әте үлелігін, кейіне әте қарқынаттен білген олың қос үжетінің кейіне әйілтіқ сыйға.
хэп, ол курдук эме ти экшеннах, ол курдук эме геройдардах, эме көтө жанник оқсуулах, деп курдук хэп. Тойдах билим бу Шанчи ден кинин көрпіп бітчі хэп. Ол онна чек Кытай бәтін тугын искусствотын біле оқсуар тугын кине үнкі курдук көрдөрер хэп. Ол онны курдук бейме оғылар бұдуар бәбіт олон қобыт тугын эме искусствогынан көрдөрек тәк бітті хэп. Ол хин, ол барта жөрелі кирен қалар. Эти барда ол блок болдун, ол кийне гете болдун, ол культура бит бар бай фондалар бит архивка хадаларын хостон тахарамыт беге оно мультик ту кийне до оңорон хеп ол оннук биле упаковкалан андай дуга эппеттер тахымнах продукт оңорон тахарыктын бастыкынан ол икинен буланы ити эйгетигер беге нөрү блогунан эре сырдаты болбакка бу каз бирди саха серен осколатыгар хеп саха народдарын тухнан кепсир бета туспа курхок болдун хатар. Курхоктан хагалан бу кини төрөбүр дойдутун кепсир билигиннерер. Того бу кини холобура андай до атыгар тахмыгар багар биллер учонай болууга багар кимерече кандык багар хайыскага сайдыга. Омук тылынан арас тылынан саңарыга багар атын сирге баран олоруга ол гынан баран ол огого биги билиңиттен тоого гохтак бетен. Эйгебилдеттен өйдөбүн эйгетигер. Аха, кини биги эйге үскетекте. Сахалы бу өйдө ханалах, сахалы бу төрөбү дойдутун таптыр кини итен тарыхта. Багар кини атын дойдуга баран олордун. Ол өссө чөй болууга. Сахалардан өссө чүгөй багар бизнесмен, да, улухан тарилтелери үскетен тарыр кыктагы олор бар болуктары. Ол барда биене бар болуук жек. Ол бетер биги оннук кыхтак тамнах оголор бутугар. Биги билигин саха хериттен бу маннык коллективный мышление деген бар мучылыктака. Коллективный бу маннык тугу тааран. Гылай хамандынын саха хериттен төрүттөк жондор таксалларды эбетер атын компанияга баран, атын сири сайыннарар жону итен таара бутту. Ол онну төрдө төрөтөн нугатар диярлыбы. Этин эсе. Аха, ол ини те Бейме блокпут олонну курдук. Отон сайдан ийгэ. Билинге оглор наай дөктөр. Холобор блогердер эме сайдан ийгтер, онна тинник бэйлери тинник эйгеле оглор, бэйлерин эйгелерин кеңетен ийгтер. Онун төмүн бага ханам дем билинген көрөтчүлөргө темете бу оглор гутугар ити эйгени үскетер кеген. Төрөбү дойдуга, жонугар хергетигер, таптал, бастатан туран таптал. Онтон же бу тылыгар өгөр ден болор. Онтон сиеттерин кандык баар кайыскага ого сайдын сөп. Очоонун бу биги норопут инникилах, онто сахара норота деген болбатак, хотугу халлаан анныгар олорор нороттар деген, дорхон доксун деген догорум инни деген холобур этер. Хотугу халлаан анныгар олорор биги баар нороттар. Бу ол көмүхүн, ол абын бардын өксөкүлэхти холобур этер деп. Бу андой дуга баар аптарын, биги хуужуен ыламмыт. Бэбит тохпутын эггебитин иңеремит же андой дуга беге олону бериктек биттен ол атети кинелер бит болдун онтон билген мультиктар келени хектере ол барыта же беге бэбит ол атын омук абынын туханаммыт аныгы технологияларынын туханаммыт олону бериктек биттен аны отчогунан беге бу саха норота конкурентноспособный болобут нучылы такка андой дута хамгар же ол тугум сылым соругум үлем олонна хатар дегенибин. Холобура бегите эмиске келбит токка олорон кратык олорон халдыбыт. Олен цифровизацияга билген бытанны хогустук ихебит. Төһө даганы бу сайд хайдылахпыт. Ата номуктар гатен нәтәхә беге сүрдәгән бартын тутанылырыбыт. Фольклор бутун, тыл бутун, оголор бут хүрдәг бу национальный политика бар болан беге бу барта сайда турар дигене. Барда бар. Национальный библиотека бар. Тени бартын түмен дейін. Оны бартын түмен, беге бу арас эйгенен, арас жон барда үлелехен, бу маны курдук ол абы туханамыт беген, ха чугай продуктары оңран таардак бұтына. Беге олар бұт андой дуга, бәлері қанлық та хайысқаға сайданнар, бәлерін командаларын тәриеннер. Өссө чугай тоғу ағалықтарын сөп. Ну, кей, оға хамай, біле губка курдук ылнар кеме, оға Эльдана Улади, оно билен туран кини билеген кандык мультиктер көрөрү, нучылы мультиктер көрөр, наа чөйдек нучылы хаңарарды. Оно кетчек түргөндө элбек, биле арахынын жерекен өнөк мультиктер наа кетчек наадалар ди. Оно улагана мандык ки ханаты мәти.
олом кону, холобра, комикс коду, то коду кубулта, мультик, мультика кубулта, негенди. Ну эти специфик, инди эти ведь оно сатыр, оно были там нахпайды көрдерер бейхас специалистер баалар. Художник тар баалар, киндер билеген. Это ведь беги джабу тылбыт сютенерер дейбит, да, тох. Оголар бұд баран ұйтша болан әрәлілер дейбіт. Ол ғынан баран мен оны күтті сөбілес бәппен. Беге, наоборот, иннекілі әқ, оғылар бұд күқтақ оғылар жылдыр. Бұ кенлерге беге аға сәрдіқтерінен, оғыр дәқтерінен, бұ бай бұтын ұқтақ бұтынан кенлер боланы, уже улатан сабылды бұттарын күтті кеге адан тұғдық бап бұлайды. Онтан бұ оға хастырыгар бәйес 6 класқа дері, беге кенлері күтті үлелігер аға сәрдіқтерінен бар Норопыт байын юраган тердер, итер, кыхтақ болақ бітші. Олен ол оны бардың ете кәміне берек бітін сөп. Хөп, онына өссі шүгей, өссі күстәқ үлелер, өссі күстәқ оғылыр. Бұ үрдік планетарына үйді ханалағы жонлар, өскәнлер. Жа ан дойдуға бұ бәйлерін дойдыларын дағыны сайынлар ықтырын сөп, онына бәйлері да сайдықтырын сөп. Ол онына беге білген жәде цифровизация кетігер үшігі блоктар тәрен да болдын. Онтан мен күйіғым күрі дер болдаққа бән Манық тұз бәйін блогын тәрең. Қазбейді кейі бәйті, хүн бір қыра да олар қыра қылап берен хөп болады. Оны бірі, манық түмсі үйген оқта қата? Түмсілер бағылар дей, қолыбыр. Әдер оғылар түмсілер қоғыстыр бұғылақы. Қолыбыр, құды ғынюктар, ұры ғыттар, чәтінек бәйлерін интерестерінен қайдар үшой бағайы тұқтар ба. Дизайнердар, графикалар, ұлық бәйлері тұспа тұқтық қағы. Оқ тұспа бәйті дойды елкінді қап, мир нұйчылы әттіға. Ол ең, әті кенлері көрін кейі өрер, оны ханады көті ғолілер, бейін екілі әқпет. Оны әнек YouTube каналларын арыян, білін бәлері кенелері орыр болан әрәлілер. Науқай кетігер, нағы науқаға интересті ағы олар өскен әрәлілер. Жәтіліне хайынларын еқті әқпет дейінір. Бейіға, қаз бірді сақа әрігер, нәйелігер науқ үшін айдар балдыр. Қаз бірді. Қанықтан әйелекке тейдіқінен хембер үшін айдар. Доктор науқ бар. Қанықтанын әйелекке тейдіқі кене құдығын сүйдер бәкке біт дәбілігін тердер кәмік келді. Ол ең дәбілігін пассионарийдер дейін балдыр жи. Әдіңдік жон әлбәнерер, онына әдіңдік сақалы блоктақ жон әлбәнерер, әнеме сақалы қолығыр ұйтағын дей. Әдіңдік қолығыр ән күрдуғы, әдіңдік бәйті баға санатынан сақалы блогу арайыр жонлардың кейін ау үйерер. Онына мен абар тұлбыт әдіңдік сүйтәнерерігін детақтарынан мен хуық ондық болбатақа біт. Оны әзірлер де кеп тонар дендер. Но бұ күрджік беге мәні ұтамнияр бұт оғым өнек қайыр бұт сұйға бұғылақ. Мен өбірі өнекетін бұ кәскел бүтін көріғі бүтін әді. Оны құрдық сұйылдақ. Да, түйеде. Әйті сұйылай қаманды әлбіқ кейіне түмәнген өтші өбірін өте әзір болаған де? Отын, әме тұспа-тұспа әгелі түмсілер балылар бұлайды. Қолабыра экология әгетігер бәді тұспа, әме жон бар. Культура әгетігер әме бәбіт культура үйкөтейден түмсілі әқпет. Ол тұспа өлелер. Науқа әгетігер олық атын әме бәді бұ үшонайдар, әдер специалистер, әдер үшонайдар бұ чинчейлерін әме күтті өлелер әме бәді тұспан әгелі Қыры-қыралан, қаз бірде қайысқаттан қыры-қыралан ұлан барын документарны кейінелері, передачалары, блоктары, әтіне күдік сайынларын еқпітін нағды дейінді. Өлен білін екен, дәжі әтелерді, сақайыреттен көхін ғайырелерді, дәжі бұ блогердар көхін әрелерді. Оғынан барын бейіға біле дойдутуар баппаққа біле күғын бір-беркелейді. Қығын өсі дағыны көрдірі барар жонлар ден балдар. Кенлер бұлдағынан бағар өсіл бәқті оғаны ғылықтыры. Кең сірге тақсанлар, кең арас жоны күтті білсенлер, көрсенлер. Оны күрдік, беге ол сөйгейдер бүтін түмен, ол сөйгейдер, білет барар сөйгейдер бүтігер. Сөйгейдер нәжедігер түнде. Біле бәғі әу кәпсі тәжіп бітсеп, Толырон ұйтықтақ бұрден.
Сердях томнах. Олону джилкемин, он на тамаспытын джюрели тутан, олону джонгу кепсир курдук фотобраектары оңран ревит. Калабрас, бейбылырын лох тоқсуню тамаран тымныларгар устуупыт, кыңы буктақсуну, онтан бұйыл бұланан бұ добдурға кемин, кепсир, билеген добдурға кемингер қайдақ таңнағы жаларын курдук. Олону кепсир браекка баран келевит, он на те саханағын дет. Саха нагын тухнан кепсир, саха нагын үйте, аха, эте, хайдах курдук тухалагын, биеге бо сахавы жона биллинден, ол саха нагын курдук кытта Чамчоевтарга баран кенкемега түйен келлибит. Эти курдук оттын, эссе атын сардана бу илен сагалан үтер проекттерин кене кыттыс. Кибервитин салгы итабы толкурдук растяжка встречен хаспиди кере аңарга орола улахан болар тухата элбэх олкурдук хаспиди кере аңар булчыңа курук тардылыу болуктах унна тонска болуктах бу тухунан себхиги сихили Аня Семеноваттан айтыкпыт кини встречен тренера болар. Привет Ая, белемгин дан готова. Чара мин эйтен тута вопрос айтыкм бара олкурдук биги үксүн Хасатын ки хэнгэдэрэ офис калорумлы тмэнэк компьютер гэлэ дэбит, олоробут, бэлэ ки ханната юэхэ тахсар, эсэвэнэк бэкчэм барабыт, онны че ту каннык эрчэлэй бэйхэ кэмэлэ хэрэ? Самое простое на плечи, вот это вот наша верхняя часть, поднимаем руки наверх на 90 градусов и сжимаем кулаки. Кюшке? Ага. Плечи оттягиваем вниз, теперь вот так вот тянем плечи вниз и не поднимаем их все это время. Теперь одна рука у нас двигается назад, ну, обе руки мы толкаем назад, да, выталкиваем кулаками назад, и поэтому, при этом стараемся не поднимать плечи и не опускать локоть, стараемся держать их на одном уровне. И таким образом мы прямо вытягиваем наши плечи, даже не чувствовать, как у нас здесь тянется, очень сильно чувствуется. И прям с силой выталкиваем туда наши кулаки. На выдох мы всегда на натяжение. Выдох здесь, вдох мы расслабились, выдох снова на натяжение, чтобы наши мышцы расслабились. Хотя бы простой батик костер, да, на самом деле сложно, да. Следующее, да? Показываем. Так, дальше руки мы раскрываем ладошками на себя, сильнее тянем. И здесь держим таз ровно, то есть мы им не двигаем, он стоит на месте. Мы двигаем себя руками, как будто бы мы себя выжимаем сейчас, и кулаки руки уже, и вытягиваем себя из стороны в сторону, и пытаемся руки до конца дотянуть с этой стороны. И затем обратно вытянуться. Тора. Чувствуется, как спина тянется, и руки, и руки, и спина очень хорошо растягиваются. Да. Здесь сильно, да. Корпус вообще только корпус двигается. Таз стоит на месте. Очень сильно прям натягиваем себя. И обратно. Назад как можно дальше рука. Прямо кулаки, Карина. И вытянуть здесь обратно. И еще раз. Хорошенечко. Вытянуться. Дышим. И еще раз.
Обратно. Хорошо. Прочувствовалась вверх спины? Да. Отлично. И следующее упражнение, еще одно. Мы руку кладем на противоположную лопатку, вот таким вот образом. Второй рукой хватаемся за локоть. Теперь мы спину округляем. Колени у нас мягкие, слегка присогнутые. И мы округляем спину, как будто бы мы пытаемся натянуть что-то на себя. Округляемся вперед и чуть-чуть немножко по диагонали. Если мы тянем правую руку, то мы тянем ее в левую сторону. Круглая-круглая спина. И обратно возвращаемся наверх. И тут же тянем плечо. Назад. Снова. Прямо вот так. Округляемся. Очень-очень круглая спина. Возвращаемся обратно. Тянем плечо. Не задеваю. И еще раз. Округляемся. Как можно дальше вперед. Ой. Наверх. И потянуть. Хорошо. А не берег ты верги на лам где-то? Ага, и в то же самое в другую сторону. Делай. Хорошо. Тут тум хавата тум. Про колени помним, да? Так, мягкие коленки. А теперь круглая спина, с самого начала круглая. До самой поясницы прочувствовать, как тянется спина. И здесь потянуть. А мы берегин эксцевит, ванек телефон тутар, но телефон тутар бутырай дэн кэрэрнэрэ. Хатэрэ бэйвэтэ бэйбэп пэтнэн, сандыгут бэйхэ барар. Манна канамба оларар бола, мэн кэлэрэй дэн кэрдэх бэнэ. Хэ, бану, бу манна эльбэх үрэн ада дэханэн. Ону хайдэг упражнэйлар, хайдэг ачы бэйнэр балдарэй. Ну, плечи грудные мы будем в партере растягивать, поэтому ложимся вниз на живот. Открываем руки в стороны. Ровно-ровно. Одна прямая линия рук. Теперь отталкиваемся второй рукой от пола и просто поставили ногу сзади на стопу. Стоит нога. И теперь рукой мы подталкиваем себя еще дальше и чувствуем, как у нас вот тут вот тянется плечи наши. Таз ханан бар болар. А он просто стоит на месте. У нас сейчас весь акцент вот тут. Мананди. Ага. И то же самое на другую сторону. Точно так же. Пас просто стоит. И чем сильнее мы оттолкнемся рукой, тем сильнее растянем наше плечо. Да. Поэтому рука у нас помогательная. И она тут нам помогает. Тянет нас. Как можно дальше толкает. И еще один разок. Грудь как можно выше в потолок выталкиваем на выдох, наверх, раз, и плавно обратно. Да, кстати. И вниз. И таких раз 8. Таз не обязательно, главное самое здесь грудь вытаскивать наверх. Мы уже опять-таки наверх работаем. И последнее, самое приятное упражнение. Мы ложимся на пол. Одну ногу подгибаем, вторую вытягиваем. Ты не мешаешь. Рука на руке. И вот сейчас мы ведем руку, следим за рукой нашей. Мы ведем ее по полу, смотрим за ней и ведем в прямую линию с другой рукой. И возвращаем обратно. Грудные растягиваются. И еще раз. Тут пар внимание, парта тупка, да? На грудь. А там не кайдах полта. Они просто стоят на месте. Да, главное колено не отрывать от пола. Хотя и не кайдах тупки, да? Но! Эстетик. Хорошо. И когда мы сделаем последний раз, мы останемся здесь, задержимся, сделаем глубокий выдох. И постараемся прижать лопатку вот этой руки как можно ниже.
на Аня растяжка чугай день бли. Будан эльбах кыгы беребди. Спортсменга болуын, барстойкияха болуын. Все битин керан арга кене бли. Эмиге споларга ринаха лухан кемелахти. Онна билеген колары беги уйхетти бутын жарактаты бутын тардан берди бут. Аны билеген атақ бутыгар, сепке... Эчли надо, себе надо, чтобы их беречь. Хорошо, для всех разных возможностей. Встаем на 90 градусов, ногу выпрямим. Пяточку, чтобы она стояла ровно под нашим коленом. Теперь стоим твердо на нашей коленке, и если она будет болеть, то можно что-нибудь подложить под нее, потому что мы сейчас полностью будем на нее наваливаться и давить нашу вот эту вот ногу вниз, бедро очень сильно. Да, и мы будем работать в динамике. Сначала продавили здесь, а потом возвращаемся вперед и тянем на себя стопу, очень сильно растягиваем здесь. И сразу же возвращаемся назад, без лишних движений, и сразу же назад, подтянуть бедро, сразу же вперед и на себя. Нет, стоим на 90 градусов. И еще раз. Всего таких подходов нужно будет сделать где-то от 8 до 12. И на себя. Затем мы подтягиваем к нам ногу. Чуть-чуть, Держимся либо двумя руками здесь, либо одной рукой на голени. И отталкиваясь этой ногой, вытягиваем ногу и разворачиваем таз сильно-сильно, делаем такую ротацию. То есть не прямо, а прямо открываем и садимся вниз. Вниз. И опять наверх. Разворот. Таз берем, да? И вниз. Можно делать, не обязательно вытягивать ногу, можно хотя бы вот так вот ее сгибать. Да, в принципе, одно и то же. А теперь садимся вниз и выводим ногу. Будем растягивать сейчас ягодицу. Одноименной рукой, такой же рукой, тянемся вперед на выдох вперед и обратно вдох. На выдох вперед. Ровно. И обратно вдох. Делаем 8 раз и задерживаемся внизу. Стоим, считаем до 8. Или до 15. Теперь руки открываем в стороны. И точно так же падаем вниз. Ровно падаем вниз. Без завалов. И тоже стоим. Отдыхаем. В принципе, не важно. Мне кажется, разницы нет. Если тянется ягодица, то разницы никакой нет. Хорошо. И то же самое на другую ногу. Так, ложимся на спину. Вытягиваем ноги наверх. Да, те, кто не могут, в принципе, вытянуть ноги, у кого-то обязательно поднимется поясница. Есть такая проблема, то можно колени согнуть. А если все в порядке, то вытягиваем ноги. Теперь стопы тянем на себя и делаем такое движение, как будто бы на руках. Мы делаем такое движение. То же самое мы должны делать с ногами. Туда мы растопыренные пальцы вытягиваем. Теперь сжимаем кулак, натягиваем так носочек. И этот кулак очень сильно на себя тянем. Прямо до самого конца. Будет очень сильно сводить стопы. Туда, обратно. Прямо очень большую амплитуду делаем движение. Сильно. Пускай сводит. Делаем тоже так до 12 раз. И затем стопы тянем на себя, оставляем в этом положении. Хватаемся за одну ногу, за голень. Ноги стараемся натянуты держать. И теперь на выдох другая нога поехала вниз. Не отрывая поясницу. Коснулась пола, если получается. Возвращается обратно. И меняем. Теперь другая поехала вниз.
колени натянуты, натянуты. И еще раз. Теперь, когда мы сделали, мы хватаем одну ногу и удерживаем ее здесь. Вытянутую ногу. Тоже считаем до 15. И ногу меняем. А там салабрыги держи. Она круг, кречлер и тачлер, бо илим лежачи, мана хайдах мин дорготевлю то, ханнык чехилер балар дейн и тачлер, не тюгенен тоан ката ектен и тех кату вене кайви. Можем укрепить вот эти мышцы, которые будут помогать суставам нашим. Поднимаем руки наверх, руки натягиваем. Кепский нюх. И очень сильно растопыриваем пальцы. Пальцы растопыриваем и тянем на себя максимально сильно. Уже должно быть такое натяжение. Теперь эти прямые руки опускаем вниз, так натянули, натянули, не сгибают, натянули. Можно вот так достану ханарера бумана нычер. Их тоже надо укреплять. Бухардук Бихиги, Аня, Кеметнен, Судургу, Уна Барстой, Хамнан Лары, Эчиди Лерикарди, Бихиги, Скутуарту Ханы Хатын Сэп, Кюнмете Хатылы Хатын Сэп, Аня Яхмахтана Бын. Думайте о своем здоровье. Аны билеген мен эккес ғылчыпын бірген әрекін бағарабын Ирина Васильева, кене аз консультаны олар тема бұд, бүгін кепсілер тема бұд сөпке ағы қаден. Ол күрдік өттін кеге саланды көрді оны, жүгейдік өттін ағы си сұрыптағына кене күне наға жүгейдік ағыр, настроен елақ болар. Оны тұдыр обиетер білен тұрыншы болар. Не бұды оның деге кепсетек бет, әскетін еге ғытылақ болақытына ұстолсын төтеке, тонтоғыз сүрбекке, алтоңекке немерге, ватсап немергеден дейта олар оқытын түсі. Сәй, Ирина, өте күнінен. Өте күнінен. Сәй, тұта ұйтыбын берем. Кеге құлыбыра сөпкі ағатағына жекенеға тұқ болар, тұқ болар, қайдақ болар. Бұтан білден тұрар кеге ағамай тұн білден тұрар кеге істас тұруға. Мен аға пәттіқтірі олы спортсменер да қолы бұрылан көрдақына. 80% питания, 20% спорт тілі. Олата, өне ұлан көрдіқ бүтіне, ағығын бірген бігі күтшіқчі істіріп бұд, тас көрінмөт, именно астан тұттақ. Туға ғыр бұдыттан, қайдақ ағыр бұдыттан, түйі қачыстығына ағызир бүдіттен тұттақ. Оның аны тілер әйтте, түйінің ән барыстойдық, сұдыргудық ағығын, өтшінің ән кәрі оланды. Әбет нәкеғе завтрак бар болуқтақсы сырдан ағылға, әбет шөй бар болуқтақ, ұжын бар болуқтақ, оны әбет оны сырданға екес завтрак тілер, оны әде бұл неккен бар болуқтақ, бұл бүтші. Аға, ол өтір бігі күнге 5-те су бұрытшу, ата біле береметтен ағы құрыннады де, біле хорығыр маңның бола әтеде біле, кеге береме болан ағыр. Қаған береме барынан, бейді екетейде өкірдігіте дұрубия ұлқан бай ұқсулақ болаға дейін, ұны қайдақ кені білден көбе? Бияқы болуына құлабыр анығы ұлық бұтығар, береме біт ұлық соқ. Қасырда кеге ұспейдан кофе рәйен ағын әп, үту істіғіне. Ол мен. Үту істіғіне. Күніс болуына ұлық үлілдік тұлғыр жандар-жандар түрген байдық 15 минутығыр ағы ұқсалылар, оның ғамын жа ұлыққан мүністер кемдері болуына кеге, жейгер,
тюхтары не дельби халана, тоттум, дельбер, хочу тоттум, сатану тюрей, пиндем, баранрандук, баранрандук, яллар. Дон тугай дараволлана, хайдау саруйде. Тюни буха кихи организма, сыньянан, тохпар, ахават аспытыттан, еще и питательные вещества, улан, Утро недоброе, и дети на руках тар, он так думает. Все, ну, какие хайда холобра, тут ухан сагален себе, руках тар была она, а раз бри мифтар баллерди, попадем то харе, бри, альба пас хатче бара, он но инген, вот ухан кепсе. Вот он мифтар, нергель бахтар, хаски хибар да на чем не не бар холобр. Алтаканитен, ага, панда дилдер, то спорту спорту бунданы, мандык питание бун көрүнөм дилер, калорияга хатыр жандар баллар, ана жигине сүрдөк простой болуктах. Колобур эти натуральный ас болуна да билигин болуна продукция бит олок, онтан мантан келер болун кайда качествалах кадыр билдибет. Колобур деревине ахалыгадай бебит эппит, бебит уйнербит бу сайны бұғы өнер бұд қортопы бұд, да, сайны бұғы өнер бұд оғырсу бұд, помидор бұд, оғыр отаға, онына те үйт ас, үрін ас, бәді уже тоқ натуральный болыр. Онына бұрыстуды тұлан көрдіқтіңі бұл макарон сложный углеводтар ден балыр, ол өтер болағына бұтанынық бұғы организм бұтыр бұғалар қайылыр. Олын тұғай бұп болағына бұғы қанаврот энергияны онына Хундук кихи тот ходжар. Олон нук крупалар холобур. Билиген, кистебахкат таха деревна, икка верелдер, курса верелдер, пирловка, пшено ден крупалары холобур. Олон нырык кихиха дробетер надалах крупалар ходжар. Вот. Ага. Вот эти, тебе длян туран кихи холобура, бири-бири утин көрелуран, Семин сөпкө хыкпыннады бит, аспын көрінен сағылы хыкпыннады ден санаға кәлліхіп. Ол күнім баран, жа аны кене тоқтан сағылы нәдіні. Түбілден түрін спиек оңыстыр, онына мағығыңы барар бұлаға де. Оны қайдақ жа бұй спиек кеттігі кене жа амай ұлы нәдіні сөбелер қатар. Амбысты күтінен түрін түн қас бидді кейі тұстығынан кейі болады, организм өмет тұстығынан. Ол ең кейі олырыры бұл пандемия болан дәжі қамсаны өт ағаяды. Амдық ә? Ол ең үксе біліген кейі ойу өттүтігер барынар қамсаны өт ағаны ағаян. Ол ең әмі әпкетерін көрдік мағығынға болана олық избирательіне астар бұтын көрек бұтын Саха кейті қайдақтағаны әді ғоқ олар бұд. Сен әт, балык, тоқ молочный продукциялар, тоққа кереллер, ол маңы қас білдей мағығыңа кейдің айы бар. Өте сложный үгіреводтар бұд қолы бұр гречке кірсер, макароны из твердых сортов тен бар, кус-кус тен мен ғатып тұйын олық, чечевице тен бар. Кейі олық бастан еттақуына олық, Омук тулун курдукта, но магиње ги дехане ол били билбет продукцијаларен турар болал. Ол хаме надалах тоа лагастер. Постојано туран крупалар, крупалар. Оно рецово мутугар би се халар го били јаку траву не јестен барде, темни пут. На самом деле ги елбех тохиќта, фрукта, овоше, хиќта, ол биеха клетчатка. Из органов тугар было на куртах потугар, бухар ас бухарар гар кемелюхер. Онан эти упор бутын, ол тух конгурок бутын надо. Овощига, он на клетчатка. Ану сырох бу офис көрелі джон бидда астаналар, онна бірі иджай жалдарын хөбілілер. Ану эн бу специалист кейі бұхыднан қайда хөберейін әтей. Бу маннык бухарда Онна хаста күнге бірі нардан, жа жара шөйді, өбетер жа кәжік бірі себе әйді, кеғай астанын әдеді?
Тоха хаттан тутлукта. Сахалары барас макарон болын, гречка болын. Макарон бирер кинин нестер кичей, потому что уже мандык нил бриялар, астыга ох болар ки сиргер. Таскыр кэрингер еге? Даже таскырынгер, она туки эту хата хебе-хе продукцията имбир билдар. Холобор, хе организмы клеткалардан турар. Ол клеткалар бы поллағаны бәлірі питательное вещество олықтақтыр. Сүйс, он тет питательное вещество, күн ақсын олықтақтыр. Ана маннык бар дебіле. Сіз омут оларыя турдаған айы кеге қайыры. Бі арағанайдан ағыры бітте. Бігі бары бәкке білер болықтақ. Бұтыны бұ күгін томоран тымныйға. Кеге қайдақ ағыған ағыны? Күгін, отын күгін болуыта болуына кеге организмы бәті маннық природнай тұғынан ойуға барыр. Тұқпыт сывыт қалыңыр, кетерейір, әппіт кетерейір, өте болуына бәті айылғаттан бар. Оны түкай бұл болуына бігі аспыт бәуіт дағыны бұт арабыт. Оны аспыт болуына больше мұндық белковай болуықтақ, то есть әт, балык. Мен сегей ағы сел бүдін? Сегей ағы болуына қолы бұр, бұл білген мен ағам әме сылғығыт. Сылғығыт, оны қата түгінен туғанам приветтер дегім бар, мұнаға бар. Вот, ол сақалар болып сайынан, оның сылғығыт сербетін ғасы білебетін ол. Онтан сылтан бігі күртақпыт күғағанық бұғарар болуын сәп. Тоғын таққаны бігі сылғы әтін маңық әдбағы сиоқ сауыры бұд ұстабаққа естен кәбі әбді. Ұстабаққа естен кәбі әбді, оның түгі қылларына аспытын ұстықпытын нада, күртақпыты әр кер, қомай оғы ең тез соғы өлеген болығаны. Жәдік ұстан, шеверетеліне система бұд, жәдік өлелерін көрдік қас, берді күсок бұд, мұндық ұстан-ұстан тердіяқ бұдынады. Оттан, самай сағылығын бағалақ кейеға, олы бұр питевой режимден бар болықтақ онына. Питевой режим болығына амбыстан тоқта бардыттан кейеға ұрттан сағылыныр. Білген болығына кейеға рынак бұдығар чай араға, сок араға, кофе араға, резеровка. Қарды айт оқып бағар бұдың барта бар. Оны кейе ұрас ұны иәрі атчада. Ағаяқ, оны бігі ұрас ұны медиктар әтелерін көрді 2 литреден в среднем. Но жөй бай формуланы әйтен, асырдаңы тұрбұт яғынғыт, асырд үкен тұрағыт, туалеттан барын яғын үрдер тұрағыт, ол бәғыт яғынғытын 35 кәтігілік құтынады. Отчағын әхе судашынай ұй ехтақ нормағыт таққан кәлір. Именно әхекенгіт. Оның күнәңгіт әхеге в течение дня ол ұны таскайдаңыт бүтірек қытынады. Отчағыны бастының тұран отчоқтарғыт соқ болықтыра, организмғыт нормальны үлгер болуға чөйдік, ұрағырыға. Оның әті тұғынан консультация тұспа берік қағыр. Кәпсәді қалбі қауылағын яныңды. Құрықтыр болағына, мен че күннәғі норма бұн ұғын толары бұн әйделдер. Кофе әбін, чай әбін, мен зеленый чай әбін ендейдер, құрықтыр. Оны бұл ұға қылғыр ұ әрі кесір, де? Кесір, құрықтыр. Оны бігі әйдек бұдынады, Сәбі маңын тені епіттер, оны ихер бір тұғы тұтылықтақ бұны ағым еліне қас мүніте барыны ихебіне ағы оларын ихелдіпәт та дебіт. Өте самы жөй бөпрос, бұғады таққына күннәғі нормағатын соттанан барыңыз. Ағын еліне 30 мүніте барынан ихелдіқтақ, оны ағам бүтін баран әме 30 мүніте болан баран ихелдіқтақ. Тоғы дейтірге бігі ұғы істәмбет, істәқпітіне бігі қаманық перистатика дем бар. Олан тұқай бұдығар болын аскерергер бәлімней бет. Аскерергер бәлімней бет, онтан 30 мүйтінден аға бұдың кәнеттен кейі организмығар, мәйетігер топпұтын тұғынан сигнал сүрбі мүйті боламан білдеті ер. Оны бігіт қаған та тұқпұтығар дұлы амындық семене-семене ұрауыт амышына. Оны ол қыратық тұттым деген барын, 30 мүйті болан барын ұғы істәқынны кейі топпұты топпатағы білдер. Бұл әне дүханады, 15 әвдер хүрбе, де? Че хүрбе бұлақты? Хүрбе ұтыт мүйті. Оны маңын тені епіттіріні. Өте күнінен түттірітін ойуан бағарар жоңға қанлық астары витаминлері сияқ бірін хөбі дебіттер, мақтал дебіттер. Түттірітін ойуан бағалақ жоңға. Түттірітін ойуан бағалақ жоңлар болғаны әте бастыдан тұран барыта белковай аспалықтақ. Ө үйерге өрін еқ қытын ада, ө үйерінен барыңыз
Ассердан Баратаманды икили час бола-бола Канада хэп. Ити тухунан отдельно бисекатым бары болхатна мехат ақсақтатты. Инстаграм мен это айтықтыра. Инстаграмы бағылыста хұруйым. Мен инстаграмым Ирен Константин. Босқо консультации беребен, босқо мандык эфирдер ытабын, школа питания ытабын. Бұқата пандемия болан бары онлайн зубына әфсивет. Оны сөбу мандык вопрос кәлбейт. Мен сәсірді плотна гыбын, әдбаға гыбын, онына күні бұға кыра-кыратыға гыбын. Кеғе 5 часқа гыбын, онына ұтуе мені 9 часқа кыратық перекустава тақпына, құртағын, тыған, түйін әтшіктан кыған тұйбаппын, дейбіт. Мүте, әтінекке олығына тоқтен бар. Құлығыр завтырак арастақ болар, дейбіт біттерін көрдік. Завтырак хоқ болуын сәп, углеводный завтырак тен бар болуын сәп, тот ой, только гирки, апельсин курдук, рыбитун курдук, и манек белковый день бар. Холобур дельби семинер, асер далок, тот ой, только гирки, так под день, то куйдур жанр, то бьеха болана, то тем бар. Сахар, уровень сахар, инсулин день бар. Олан такой бут, эрекатан таккар. Он эрекатан таксар, он эрекатан таккан баран түрген байтык түйен калар. Он нукынақына Әбе кенеттен кейі ұтыйон бағарар, энергияты хоқ болар. Бәр болатшық. Білетігер эффективная хоқ болар. Ол леген хасырдаңы астан, чақчы тәлілер тоқ барда тұтылықтақ. Ол жүгедік әкіханада. Болғамтау ұрын тұрын. Кофері бол бақ кәде. Кофері бол бақ. Оны сі бір вопросы епті түрген осыға петтек бітті. Арылжыған олырын кейі ұрдық әлбәқ ағы сир ол күрджік онлық доуды. Күрджік онлық. Сәбчі. Яқы мақтанығын бағыры бұны хайшуға кепсетей болды. Оны наға туғалақ. Бұ кепсетей кәліттен бұға әдбәқ кеттен ағым көрінен сағылғыра болу. Деп, оны тұн студиоуды рүсі көйтәбет. Оны ира үйтәр зум нөңі лекцияларға рәме ұттайықыдын. Сәб, мақтаны бұн, кедін стейләк болуын, кәрсеу қадері. Онтын беге қылға сақты болға барабыт. Ол кәнттен кәрсеу қ Әйгі бері-бетенің салғы ұйтан ехебет. Бары бәткеден Августина Филиппова астория құрдық астық, көріқтің кәрі Қырғыбай образтары оңырын білебет. Оныттын қайдар кейс әңірі. Әте қарыны әтіннік кені оңырын тағар бұд, кені аян тағар бұд. Туқ әмет ағын кәпсік туу үйден кейі санатшы әрдігар ұны береген ару бұна қатам. Кені бәді аян оңырын тағар бұд білелерін көріқ бұд. Дизайнердер бияха ктерилте производствене терилтелерден кырдык туспаға жылар. Бияха ден саға херер ботақ Россияға. Оны оны бірен қастағыл үлі бара турар, дизайнердер оны производствене терилтелер қол бұғындыр үлілләдіндер кіна. Тоға детерген бігі фабрикалар бұд, заводтар бұд Россияға дизайны хуақ хайка еңіролар, дизайнерді наға чөй еңіролар, оны антукалар пашту үшіне подиумға қамығы жыр, оны кемеха дағаны ол тіксевет таны барыста қалбад. Ол еген Россия үрдінен оны қол бағын бара тұрар. Бияқы саға херегер самай білдебет атыр бұд үрдіттен айдарылақ дизайнер Августина Филиппова. Ол кенені күтті бігі бұлырын үрлелен қағалау бұд. Онна бұлырын болына бастығы коллекцияны ұнтулары, онна бергелері ұңырбіп бұд. Онтын бұйыл ұнтыға бұдың өссі халқан әрәбіт. Оны бігі бүгін үс бұлырыңы коллекцияттан ұнтудың көддіребіт. Онна кені авторской ұғырдарынан. Оны кені болына Агустина Филиппова қайдақ біле образтарын, онна ұғырдарын ұңырғырын қантын әрқалантын ағыр бұлақ. Барыта солталақ, барыта историялақ, барыта историялақ, онына тоқтақ солталақ болар. Кейіне қарыстыр, кейіне тоқыры үшіге яғалар, үтеуін ағалар ден, бұлыр-бұлыргаттын таңыстен тақ тұмныттан рөкімізген әйім болбат еді. Бұлыр тоғы наға тұмныйға ұрханға жонлар саға херер олырын әрендер, тоғы кенлер бәлерін, біремелерін ол кергетірге барғылар еді. Олық үлдіттен аллара тұрдері барты ұғырдақ, барты кергеліғ ол боланы кейіне қарыстыр, оны кейі туғынан кепсир барты ұғырдар болалар еді. Олығын бе ол үгестер бит байдарын
кинер тоғым анды көңоролдорын, тоғы солталаған білен тұрын Августина Николаевна көмөтінен ол бігі таңастар бұтыр кинлері бит. Онна жоңғы ондық тіксері біттен. Оны Августина Николаевна нағачы образтарын бұл сценическай әрекені образтарды ақтелерді. Хуах, кене болдағаны әлбәқ тәрелтені күтілі, білін кені көмелі өкторы күтілі өлі әрчіра, 21 век өлі әр, бігігені күтілі өлі әр атын әлбәқ тәрелтені бір дизайнер маңық соғын жән хөп. Омық сірігер онды көлелер, бігі сақа хірігер әме онды көлелен хөптен. Ол ең бастықы бұл бұлырын өлелі өппіт бігіне үкеті ұғынын ту, бері оны кылғыз. Онтон болдағына бігі білелеріне нәрі болбаққа, онту форматы неме олардық бұның сөптен. Ике тыгынча 16 хыллаха биле 16 уун батфорты унтуунун ор болуп, аны кергеп пиппит агай. Аны унткып, аны жоннор биле топтун топтор хластенер ылалар эте. Онтон атындык токойдан көрдүт. Билеген болна комбинезондор кетелдер. Эдер ичет бие хабарта комбинезон кетер, жактылар комбинезон кетелдер. Ол онтука бутыгар болланы ол кыргыбай унтубудун аны таганан тахара хатыбы тигинен сими хатыбы тарастан кие мындык тиен уларды ренере боллахына чөй курдук. Оно токуйдамыт кылга сунтулары, онна болна үйөтте маннык тох, ыстаны кирер кына. Бу маннык барар эми урукку традицияга бар эбит. Игер семиллер кына ыстанлары. Онна олеген саңа модельлер бит, биеха быйыл үз бу бүгүн үз модели көтөрөбүт, унтууну үйөн кылгыстар. Оны үйөн боллагана маннык бе тох. Сылас ыстан үшөйдік кәтелдер күні, үшөйдік көстер күні. Аны ол ыстаны ұстан баран ғырттақы, хим бір біле таңағы күтті, күннеға таңағы күтті үшөйдік көстер күні. Оны бары әме әберек бесер ұғырдақтыр. Олеген бейі саңа коллекциялы бүгінгі күнге Августина Николаевна оныңыздық. Әдер үтшеттар дұрғыбайларын тұққыданар болан әрелер. Оғын қаланыра түр, хүббе қаланыра түр, маңдық күлгас курткалары кәтелдер, дәр ағая қылдағы кроссовқынан ең ғыджарлы әрегіне деді. Оны болына бейіға дұрубыя надыр дұрубай болықтырын бары жонар кәлелдер әті. Оны тұқалар ұжа хаста қоғыстыр әті. Оны білген әдер болан егелдер, тоға дейтірген әдер үтчеттір білген экология, дұрубыя еңден ола қатын саналарды ақтыр әбет. Ол еген бейі кенлерге ана неме, бұ кылғыз онына ұлаған әлбәқ кергелі қоқ білінгі үтчеттарыны бігі құрдық әлбәқ кергелі ағы хөбілі әбеттірі бейт, әлбәқ қарасқалы ағы хөбілі әбеттірі бейт, білі атын-атын өміне ағы. Олеген кенлерге анан, бір қоғыз өміне, бейсері ме тұғын өмігер басар, кылғас-кылғас, егенде емет кенлерге анан моделлерің орын әрі бейт, оны өрі бейт бейі әдер ұчап бұт дұру бейтін тұққойданар болды ден. Тоға дейдерген те қапосқалар қыджалар, бір күн хыстардақтарына, автобустары кәлбәті таксиді қойдады, масынадыны қоға жанан қалды, ол бір күн егер ұжы бір күн тұмны тұқын хөп, тұқыры болуын хөп, аны болына біргелер де. Біргелер болғаны, маның қыртық сиді қаппата дағаны, ұжы атит, атыныр, ангина, барта маның керен еген сөп. Оны күхіні бұға, мен хем бір маның табан хыджығым, сүйрен жевер керем, сүйрен мағығыңа керемегенден, хананыққа хөп, только гарантияты хоқ болар. Ол ем олағына бір күн сыстары уже олыққа әлбәқ фуғаны ғылын сөптен. Ол ем бігі әдір үтшеппіт бәйтін қарыстаны хыджыр болып бұтыр бігі наға өребіт, онына әдір үтшеттірге әме біргелері дағаны, атақтанғындағаны әлбәғы оны саңаны, оны кенлер мазговой штурм дені тәуіт, әдірдері құмы ебіт, оларды бұтымдық туға хекен аданы туға хеке тағаты еден. Оны ола қаты, бізе сағысты ақтырбыты ола қатыны көтелілері бейт. Олейін, оны кенлер әппеттерін ұшоттан тұрамыд, бігі кенлерге коллекциялары мен ұрғыд. Бұ ғана коллекциялар бұд, Августина Николаевна кені әдір оларға басылар, оны өсі бір категория бар. Атақтары қанына дағаны сотыда баппа жүн. Потому что сотылары ұнтуға баппа тәлбәқ бағай. Білі тұс 12 тұғынан оңы ғылыр, оны болғаны тұс наға кетерек мәні тардылы бат. Олеген болғаны сотылары хен бір күра соғыс болықтырын хөп. Олеген болғаны қанлықта ұнтуға баппат болықтырына бағалысты күрін кылғыс ұнтуға кеге бартабадыр.
Онна биги бирибитин тимиктур блокпот сагланна. Жекун биринерех магравин Светлана Федорова уйга юрактага. Бүгүн биги кепседер тема бут хей тухнан болу ола бетер. Тибрин сихри бахарыга аны. Ата күтекинен. Күтекинен кибербуллин бир көрүнгө. Олта интернет нүгө жану тыртатыгдагын абага көрөгүн бир көрүнгө болор. Хеп холобрати раз форумдарга, онна сайттарга олор или болана кибердин личный блогер кидендер уйгур жандар ол хейтердер ден аттаналар. Мана хейтерство ден болана тох английский тултан ненависти. Вот абага көрөгүн. Бу абага көрөгүн. Алата жано абага көрөгүн Олох бәлерін білік оғаған сыналарын тағара бүйім жандар, кейтірдерден атыналар. Сәп. Тұттаттон тұқтен үйдіқ барауын. Бұ арас болар әбітті? Аны кенлер арас-арас көрінеақ болар әбіттер, мәне ванның бол баққа, жа чинчей біттер ананын. Ады бұ, 2019 сыллақтан чинчей арас, чинчей барда бара тұрар. Ол бірақ қанның састағы жоңы ол хейтірістер дөгелдіға. Тох қасарас мандық типтағы жоңдар мандық мұстан өғалері еденлер. Хеп оны Татьяна Фсеева ембіғылағады исследователь боланы төт арас көрінгі арар бұд. Басты кітап оланы правдаруф ден ота күрджігір әңарабын, күрджік төгір оқсуғабын ерді жоңдар сәп. Оны кенлер боланы үшіге еңір қатанлар. Мен ән бұ бағанбай ұрбағыла олырғын, қайдағары көсті ғойын дейін, или боланы... Қараны кәппетін болар бұдан жүй болу дегей ұрбағыз. Сұйға санардың, қайдағары мандық ұдырыңені сұйға тұрғырдың ендем ле бағатан... Сақылы жүдің ғарбаққын ендем бұл. Сақылы жүдің ғарбаққын әлбақ байдық или дейтін ендем. Бас кіратта мандық қағар жонларға олғандық жанар еңі құнсеп. Әлі әбетер байын ете құнсеп. Мен түгі сұға күндім, ден чөтка бастығында некен әтті дәқіні құлабыра ұлған түгі оқ болақтарына ғаңат оқ баран қалалар. Екіз типтара болағына тұқтен маған сонын оқтыр ден. Оларда ән түс Әйгіттен үшігей болағатыр үтімсен, мен әйгінме арқасты төгіл үшігей біндейір ғаннар жынлар бұхе. Оны болана біле бәрінің сымақсын қаларын әйгіттен үрдісіне қатырлар құлыбыра. Бұл кейттен таянан дейік құлықте. Ете, мандық жақтар үксе олырғаш форумларға рейін бар болылар. Құлыбыра мен түққа олырғын рецептыра ағымын сәп. Құлыбыра жақтар, мен мандық борш бұрдымден жағыруен қатысқа түрмітті аны үлбәк өйгіп келер. Мен әйін нәр жүтік барам бұйын, еден борш болбаттақ, еті шиден, еден ұнтың сұйға, мантың сұйға бәлбе. Күп кірін мандық өйіқті өйіқ болды. Бұ мандық жаңға боланы тұқтыққа өйіп қолы, қайдаға петті өйіп өйіп. Әні әйіні шүйе боланы наға өйірібін ден барыңын кені дәлші тұғыр әппетті әвәкі өмінің игнор үйрудан көпе қанады. Онтын өсі бір көріңе боланы тұқтен подъезд тәғір олырыр мәқсеттерден аттырып. Ола табылығына. Білі олырын әрі тақ олырықтағыр ағыр жыны көрі-көрі білі өйттен ұлала үйіғыр жыныр. Ол әбәді мәқсеттер болбарықтыр. Простонды білі образ болады. Мәндік ағыне өте күз күлгіс па жүп балақ, араға күлі жүт бұлақ енде өкірді. Оны көрі-көрі білі құлыстар егін тақалар болады жан, ұрбағаты дүндейік, мәндік жеде өйіқті-өйік олаттыры көрдіқтірінің наркоман бұлақ, елі боланы атын ориентациялық бұлақ жан, ханаған келі-келі өйіғір жандары. Басты көріттен тұтат Жону үйоғарыттан астынар. Оны кені тұқтаны бәдіне үрдетіне датабыр, қайда табыр. Саған оларын дәлбі үйоған, дәлбі күйінян, білі энергияған обырын ұлады. Жону күғірді әді. Күғірді әді. Ол күғірден кені настрайналанар, өрір, көтер, оны онын олырыр деп күрқылар вампир күрді. Энергетический банкир дейчілерді. Отчоуна бұ маннықка құлыбырайын әппетті әбәтәқіне, тоқта дейбәтәқіне кені сығылын хереспәк болады. Сығылын хереспәк, бұ кені күтті бөлші керседі дағаты құққанады. Оны құлыбыра көрегін чыманды критика арас болыр болады. Оны меқан адалақ
Хобре я хару яхтраде. Эн блогу мандык туга фона куан байт я хара гидер. Ону кейкен кербети тахтане. Эн уже улар тахун сапалади. Антон кендер маттан куттан эн дукун мандыкун кюлечикин я тахтане ад бу тролль. Оно билем баранган просто хаванки вял, но кинде как сипеккин. Антрон биле бастан хуриатрын кинде кейн ербейди дидди. Олох утары эти яқтын бағараган. Тута биле эмоцияға лоранган хайеген. Эмоцияған олох тахары хуқтаққын. Бир сука баламан бейді петертайхан. Оскуян. Кинлер биле бағаған аладен сыйған ардын. Тугары улғандық биле эме уйогустюнден хавра. Кине тоқты чуя хуақ, мен көрдік. Мен нәрісі қоған деген күдірадылам, но кинлер, ол кинлері тоқтыры олар баққағым, но тағы көр олар баққағым, кинлері кітті тәң бол баққағым, қауыры ән кинлері кітті тәң естіқіне түйен берір бұлан деп әңі. Олен қолыры тұта, көрін білі, кейі эмоция, білі, күғырам баран, атын хосы кеп беттен хөп бұлады, оны ол кеніттен же, білі, асыптын кені, ұу, сүйәт әбіптін әгінден, Раз пить его так. Он тут и не сурьезно, но тут я блок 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 как-то не хер была хахать давай. Блок только хапа. Хотя ремень ханавар манник, куда мы это курьеллер хэм, оно влан лан блок танки бим хэм, оно тох полар. Хотя ре бли негатив келер бастан, он там де кинер сох он рубун кенне, хотя ре негатив хох полан калар. Хотя ремень хан нук кастер. Я говорю, что это надо им выпустить, чтобы джин, чтобы нам хотели бы алар куду полар. Алар была она, и я говорю, алар хоттран, это хоттран баран локтан кирил ханаде. То есть она буджаннер, и я говорю, бля, тюхера хатилар была, кюрда хатилар, она бу тохоманды хитер была, и где-то хана киллер, беллерин сматсан кран наха кра. Она была тохтанера, ханалара иссаналара толбатах. Тоқты нәрі мәндік тұртта әжір жанлар. Хәп, оны оларын әрендер, кенілер біле әйгін бәлерін тоқтырыр түйері атырлар. Сызнанилары бәлерін кітті тәңге атырлар. Оны қолабыра, менірі қоғаған болмадақпын, бұ кенеме қоғаған жын, оны тұрқас біле зависті, ұмсырыр жанлар қолабыра. Тоқы кене бай болуқтағы егенде, оны қейтілдер ана растыр, тұғы бардың еғалі. Бұл бекені де құйықтырын өп, қанатығып тұрын өп. Андырым болана, әміскен дейін, арырған үнден өйіктірін, ары ұңғын, ары қырағын, кенлерге тоқтан алыр келбет. Олы бұра, нұғыша құрдықын дейін өйіктірін өп, хағын дейін өйіктірін өп, да онында қолы бұра, мұсулманғын дейін өйіктірін өп, христианғын дейін, бірін бір. Оны түбі маңы үшін сидір, жүн, құрық бар болалар бұл айды? Құрық бар болалар, оны бұл айды. Наға әлбдіқ біремелі ақ жүнлер бұл. Қол бұра үлелер болаққына, желақ оттақ, бәң ұғыл болаққына, ол толуыры ұлықтақ болаққына, интернеке құрық олар баққына. Оны қаға олар баққында, ол біле борш түгін хастабын үйағары олар бұл бұланды. Түгін да кінара қоқ елі ба үлелі әбет, жедер оларын нелер жүнлер, лі ба олық біле үлелері қоқ жүнлер манан жұртын ақтырын әп дияны. Оны өтті маңы тен барды. Қолы бұра жүн санатын әтен, әтене нен наға күбістер. Тойтаққа біле үттіқпіне, әбітер біле көңіліқпіне қайықтыра, мен саңырықтыра ден құттаналдар. Ол әбітер кенлер әр әйелдерді тұта, оны қейтірдір түйіқтірін сөптен, оны кені қайдақ көміскенен әбіту, қайдақ бірімненен сөп. Оттан қолыбыра боланы әнкен сұлыс болбадақ болақына, білілер кей болбадақ болақына, политиктары, сұлыстары ордық Бәң мәнің тұскунан кәпсір болақына, өсіпен оғылыр көй әлі тәқтәқін, білбәт жұңғыр бәң тұскунан наға ағасты кіпсәмеде. Аны тұрын қолы бұра ән блогер болбатақ болақына бәң страницағын хаван көйеған. Онына білі білер жұңғын табарыстар күн, аймақтар күн әрекелер аған, өтчіңіне ән түйе бары көңіл өнна страницар Онтан оғыға болағына әтек қанады, бәң тұскунан, ең аған тұғынан, дөә қатшылақытын, қайта қолырыр ғытын кепсемеген. Өтшіғына білі әлбәқ бағай информацияны ұлдақтырына хейттердір ұрдық сұтайын түрін өгіп. Оны жәбәнің білі түмен барандар да? Түмен барандар, білен барандар. Білбәт жоңғыр ұлғандық ағасты кепсегенеде. Оны тұн де, түй бай күйіқтақ, таланнақ, бірі тұспа көрі үлі әк жон бар, оны
Бриорехтерин жаңы берәрі дұу, кейін араңаға тақсан де, олабыр онынны біре, әй, аны мен еуқтері, тұғыра дехтері ден құттанамыр. Олай бітер, олабыр кейі бәйті ме, бірі тіргедері тілікті қалың болуқтың. Әрдеттен ондыққа таққар болақына блог сұрыян, блогынан көстер болақына ондыққа білен болуқтың ада. Хем бір еуқтері, хем бір түйірі атықтыра деп, олы онына біле тренингінен баран, аутотренингінен, медитациялынан осыпен баран кейден көрсетек қасын. Оны әлбетім көрсетек, өкпетті болақтарына, онына ұлықанның біле аймаммаққа, суққа болан баран бейдеп бетте қойып, или тағарын кебе өнді, или бетте өнді де. Аха, эмоция оңғартан баран де? Оңғартан бар, осыпен баран. Сөп, онына, бұ кеге қаптон, қолыра бір өттін көрер болаққа, кемерін аға нұқтүстілер кеме қара қолыра? Оны кене қайдақ жа ұқсынылығын көбі? Арағынай болады? Оттан оке еттіптен, қолыра, әйті наға біле... Практика көрдерінен. Аға, практика көрдерінен қолыра, ғамай бұ оғылыр құтталақ оғылыр көп әдігер болақтарына. Оны хейттердер боланы, ғамай біле... Уған өзге әуіцедері еуі күрдік, бұл оғылыр олырыр сайттары, оғылыр олырыр жаттары. Бұл 14 астырыттан 19 астырылы, еміне ұсқылы оғылыры бәйбәлерін болмандық, үрітіған бәйбәлерін түйірі сақтырын жүріп. Просто үйте тұқтыры біле, ондық кемінері, бәйбәлерін түйтіған кемінері, онына бала біле, олығы білбәт боланнар, олыққа Олген оның жону ұйығы, оны біле, саған олырын ұйығыр күрді қанан оның көнектірін жоқ. Оныттың хүлбе 5-5 сағырдылы мемандық туық түхәнілер ұйыға әңгінді әйін, оныттың көшелерге 5-5 сағырын кенеттен мемандық хейтерістен әл бейді бейді. Үлі пенсия барын барынлар, жеті өді кінәр оқып болынлар, оларын әрі әдендері ол әме исследованияны білі ағамын көрбетім. Оны тоқ әбітті кеджік, бұ ханаң көрдіққа, бұ сейлі, шығығы, реген кеге энергияға наға қайыр әбітті, нады ер әбітті. Бәйті кенен энергияда көрі болуын сөп әбітті, анатымын қайдары бәйін білі көрір бінен, оны білі Бәрігіндері әрі әйгін тұрханекінен күйірден, ұнтын үйірін көден біле ергерін көден ғайры күнар. Оның қолабыра, анық жүн ағын әққар әсіп, ата онына біле күрік ұнық бар, бұл ұққа бар ден ұнықка білен болу қанады. Ұрдаттан ол хейдірісті қоғына автобусқа да кетті қа үйгілерді. Оттан ол, әмек кемері ұлғандық айдарысында дейін тұрар, кемері ұспокойына онына істебеп болан қаларда, ол күрдің әме интернетке бионлық реакция. Ол аты чоғына бігеге хейтер білі көріңін бұхарым мұд, кене қасыпті құрыю берек бүтін нада. Оны бәйін істіруің чөл болуын нада. Оны бәйін бәлін болуқын нада бәйін. Оны қолбыра әдерлерді үйоғар болады, қолбыра еген инонтолантианин дейін өқтақтарын әнді қалдың оға жек. Тоңыштайын білаған бұйын бұл бір олықтау болды. Оны кәді? Аға, онтың қолбыра ән туары қоған байыген, ағарыген дейін өқтіра өрген әбіт. Тоңышты біле самарцин көрмінді қамсы кетіріп, оны ән өйді өкім білер болақын ағарыген дейін өқтақтарын өқтақтарын өқтақ